Kári, það gerist hratt, getur við aðeins líst svona atburðarásina sinni síðustu dag? Já, ég kem heim á mánudagsmorgun og ég bara ákveð strax að ég ætla að gefa mér nokkra daga í að ég bara koma fyrir og svona klára mér mál úti og ég byrjaði ekkert strax í að tala við að gera mönnum svona ljóst fyrir að ég væri komin heim en svo svona á miðvikudag þá byrjaði ég svona alveg að fara í fullt og þá fórum við að tala við og skoða og hlusta á önnur lið og allt svo leis og það var bara margt sem var mjög áhugavert og spennandi en auðvitað voru Haukar efstir á listanum frá því byrjun og það var svona margt sem kýtlaðar sem ég kom hingað og sem betur fer þá gekk það upp og ég er bara mjög sáttur í dag. Þessi ákvörðun að koma heim, ertu eitthvað sem er búið að liggja lengi á bakverði þér? Já, það er búið líka svolítið lengi, sko, eða svona allan svona frá því í fyrir ár byrjaði þetta svolítið svona og maður var svona að halda þetta að færi kannski bara svona yfir sumari, maður kæmi heim og var að spila með alltaf 20 landsliðinu og svona og held að kannski að maður myndi fá, maður kannski ítti svolítið hliðar og var ekkert mikið svona að fá að gera aðeins og þannig, en svo núna komið þetta bara einhvern aftur í baki á mig meira og ég mér leið bara raunin ekkert alveg nógu vel hana og hafði ekkert gaman af hlutunum og það fannst mér bara að vera breyting sem var í nauðsynleg og fyrir mig bara til að taka skrefin fram á við og hausinn þarf að vera í lagi ef þú ætlar að taka skrefin fram á við og ef hann er það ekki þá finnst mér maður standa svolítið í stað. Þannig að þetta var mjög erfitt en ég held að þetta er best fyrir sjálfum mig. Eins og segir þetta væntar að vera erfið í dagar síðustu dagar, finnir þið fyrir miklu létti þá núna þegar ákvörðunin er komin? Já, í rauninni. Það er alveg klárlega að nú getum að fara einbyttu sér alveg á fullu að þessu verkefni og allt hitt er bara að fara svona til hliðar og nú er einbyttingin bara að Haukum og hvernig við getum púslað okkur saman sem lið og gert eins og við getum. Það var eintalega mörg lið heyrt í þér allavega og maður hefur heyrt af áhuga á þér. Var Hauka hjartað yfir stærrað að lokum? Já, eins og ég segi, þeir voru náttúrulega eftir að lísta alveg í byrjun og skiljanlega en ég hlustaði á það sem önnur lið höfðu og það var margt sem var alveg spennandi og sem við skoðum alveg vel, sko, en svo var bara svona þetta alltaf Hauka hjarta kannski sló hraðast og það var svona eitthvað svona sem var spennandi við þetta og það gekk bara svona vel út. Síðastur spilaðirna þá tapaðir í úrslitaleiknum fyrir KR, er það ekki eitthvað sem að svona minning sem kemur upp núna til þess að gera enn betur? Jú, að sjálfsögðu. Það var alltaf að frábært tímabil í okkur og allt svo leiðis en það var líka svekkelsi og svona að tapa og þannig og ég með finnst að vera kannski svona sem aðalaldri eða sem okkur vantar núna þegar þess að taka svona þegar við erum búin að vera svolítið svona ekki alveg að performa kannski á hæsta leveli sem við erum við Hauka að geta og mér fannst svona vant aðeins bara blóð á tennurnar hjá þeim mönnum og þessi fáið svona aðeins svona blóðbra í þetta og ég vona að ég geti komið með eitthvað svoleiðis og við náum að gera mjög vel í vetur, sko. Nú höfum við hákörbalta með áhuga mann á Íslandi ekkit sé mikið af þér síðast úrna, 1,5 ári. Við hverju megum við búast við það þér þrjú kemur núna? Það er verið spennandi að sjá. Ég ætla að spila með liðinu og gera það sem þarf til þess að liðið verið betra og ég meina það verður bara líf og fjör allan hjá mér. Ég er það sem var svona aðalatri að ég ætla að hafa gaman og þá kemur svona margt kemur með því. Ertu betri körfuboltamaður en þeirra fórst? Já, mér finnst það en hvort ég hef tekið mörgur skrefum fram á við að ég verið lengur og með svona andli hliðina ekki í réttu lagi og það er ekki vissum en þess vegna var ákvörðun tekin og hún var erfið en það var svona sem ég var spes fyrir sjálfum mig. En kannski bottom line-ið okkur núna, þú ert glaður, kátur og spenntur fyrir komandi verkan? Klálega, maður bara getur ekki beðið eftir að fá að spila aftur í rauðið og komast á parkið því.